Sia, tuni BCBC ni sunglawi ni hna na kan telpi khawh cain kan lung a lawm tuk. Kei zong ka lawm tuk ve. Mipi a kan zohtu le kan Khrihfabu tuni ni sunglawi ni hna a rami nih an thei lomi zong an um kho men. Mah caah khan zaangfah tein na min le na Khrihfabu na kan chim kho lai maw? Keimah ka min hi Reverend Ni Lian ka si. Ka Khrihfabu cu Chin Calvary Church, CCC Khrihfabu ka si. Bowling Green um ka si ve, ka lawm tuk. Kan i lawm. Kanmah Bowling Green khua hin te a kan umpimi pastor pakhat cu na si ve caah khan te BCBC kong hi na vun thei hngal pah lengmang ko lai. Mah caah khan tuni hi bantuk thil kan timlammi hi na first impression na kan chim kho lai maw? A chim kho tuk. BCBC kan Khrihfabu hi nan lung a rual ngai timi hi ka theihnak lawng si lo ti, ka mi hmuhnak zong a si tikah hin, tutan ah hi bantuk team Jubilee hna nan van tuah khawh, ka biakinn thar hna nan van cawk khawh, luhnak hna nan van tuah khawh tikah hin, kan lawmhpi ngaingai hna. A zeilei paoh ah nan lung a rual ngai timi te kha ka vun hmuh, ka vun theihmi nih hin, cucu keimah ka caah ka first impression cu a si. Kan i lawm. A donghnak ah hal kan duhmi cu atu program tuni kan neihmi vialte chungah hin te zei khi dah na ngaih bik experience lai? Ka ngaih bikmi cu kum 10 chung Bawipa nih nan Khrihfabu caah zei bantuk thil lianngan thil khuaruahharnak a tuah timi nan Khrihfabu tuanbia chung i ti, hmailei caah roling taktak si ding nan chim dingmi theih hi ka ngaih bikmi si. Ka ngaih tuk. Cun a pahnihnak ah cun hika biakinn te hna a voi hnihnak te hna nan cawk khawhnak kong te hna i, zeitluk in dah nan i rual, zeitluk in dah phaisa thazaang nan chuah ti bantuk mi te zong kha, nan tuanbia te zong kha van theih ka duh ngaingai mi, ka ngaih ngaingai mi a si. Siseh, kan i lawm tuk, Sia. Ka lawm tuk ve, Bawipa nih thluachuah in pe seh, Khrihfabu zong.